Ассаламу алейкум, Хурмат хаджи. Джаш адамла юй бийчелери бла тюйюшюрге ёч боладыла. Сора эрлай мен сеннге юч талакъдан бирге береме деб сиреледиле. Ол къалайды болады? Биримиди, огъесе ючмюдю? Алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Юч кере талакъ береме деб айтхан адам, ол эр киши, ол эр киши къылыгъы болгъан адам тюлдю, айыб этмегиз алай айтханыма. Былай кескин сёлеширге керек болады иногда. Биринчиси, юч кере талакъ берген, ол къарыусузлугъун кёргюзтеди. Экинчиси, бидъа этеди. Анга талакъун бидъи дейле. Нововведение. Ол Файгъамбар алейхиссалату уассалам заманында юч кере талакъ берилмеген. Талакъны кесини периодлары барды и условиялары барды. Если сен муслиманлыча, сюннетдеча, керти эр кишича, муслиман эр кишича да, энди кишиге джукъ айтырым келмейди, Аллах сакъласын. Талакъ этеринг келе эсе, ол сагъатда не этерге керек? Сюннетде не затла барла бир-бири ызындан баргъан. Талакъ этерге излей эсе, ол тиширыу тазаланыб башлар кёзюуюне дери къатына бармайды аны. Андан сора тазаланыб бошагъандан сора эндиги периодха дери да къатына бармайды, бир айны. Къатына бармайды, айтыргъа, бирге къалмайла экиси. Экинчи тазаланмагъа ётгенден сора ол сагъатда уже решать этеди. Айтайыммы, огъесе къояйыммы деб. Мында уллу мудрость бар. Сен бусагъатда ачыуландынг, гыр-гыр айтдынг, бусагъатда эр кишилени тиллери къатынладан эсе аман болгъанды, Аллах кечсин. Эсине келгенлей, мен айырылдым, мен кесинг ким эсе бирчик этиб, баш этиб. Неге айырылдынг? Тамбласында имамлагъа джырыб айланады. Бир мадар бир эт, алай бир эт, былай бир эт, туда бир эт. Не затды, не затды кесинги къолунгда тута билмегенинг, кесинги эр кишича джюрюталмагъанынг. Аны къыйынлыгъы имамланы бойнуна джюк болады, сёз ючюн. Ол себебден айырылама деб эсине келди эсе, кесинги тыяргъа керексе, джюгенингден тарт кесек, андан сора тазаланыр заман сакъларыкъса. Къатына барлыкъ тюлсе. Тазаланнгандан сора бир айны сакъларыкъса, энтда эндиги тазаланнганнга дери. Сора ол период ётгенден сора айырылыргъа акъылынг тюрленмей тура эсе, ол сагъатда бир развод айтылынады. Юч тюл, бир. Бир айтылынады. Бир кере развод айтылындымы, анда эндиги процедура не болады? Ол тиширыу кийимлерин да, хапчюклерин да джыйыб юйюнеми кетеди? Огъай, юйюне кетмейди. 3 айны сени юйюнгде турады. Ол 3 айны ичинде ашатхан да, джашатхан да, кийдирген да сен этесе. Ол 3 айны ичинде къатына да бармайса, келишеме деб акъылынгда ол зат келди эсе, джарашайым, мен терс этген кёреме деб акъылынга келген эсе, ышарылдынг, кюлдюнг, ойнадынг, ол сени ызына къайтды. Алайда джукъ процедура керек тюлдю. Ол 3 айны ичинде да ол сагъышы тюрленмей, мен муну бла джашарыкъ тюлме деб, къатына басмагъанлай, 3 айны тургъан эсе, ол сагъатда хапчюклерин да джыйыб юйюне кетеди. Юйюне кетди ол. Андан сора бир бёлек замандан сокъураннган этди. Ол юйленирге излейди джангыдан, аны къайтарыргъа излейди. Аны къайтарыргъа излесе, джангыдан сёз тауусуб, джангыдан махыр тёлениб, джангыдан никях этилиниб, алай къайталады. Башха тюрлю болмайды. Амма юч кере развод болса, юч кере развод болса, юч кере талакъ болса, ол тиширыу эрге чыгъыб айырылгъынчын ол ызына джарашыргъа эркинлиги джокъду. Эрге чыгъыб айырылгъаны да постановочный болургъа джокъду. Аллах Тагъала джаханимли этеди ол адамны, ким аллай постановкала этген эсе, ма тиширыу эрге чыкъгъанча этиб, баргъа башхагъа никях этиб, сора ол да айырылгъанча этиб, сора бу ызына джарашхан, сен Аллахха хыйла этесе. Сёз ючюн. Ол себебден эр киши да анча айтылынады. Эр киши былай кеси кесин тута билген къолунда. Къайдам? Эсине келгенлей, мен айырылдым, эсине келгенлей, мен неме этдим. Тиширыулагъа не ючюн берилмеген развод? Тиширыула кеслерин тыялмайла, аллай къызгъан сагъатда айтыб иелле. И айтхан бла къалмай, менден айырыл деб да туралла. Айырыл, менден айырыл, менден айырыл деб турады. Сора къабан кемириб турса, бу да, мен сенден юч кере айырылама деди да, андан да бир-бирисине от тыкъды да джандырды. Сора келелле бир заманда кукаланыб, сокъураннганбыз да къалгъанбыз, алай болгъанды, терс этгенбиз да къойгъанбыз. Аллай зат болмаз ючюн хар затны салгъан экен да Файгъамбар алейхиссалату уассалам, джоругъу барды. Ол джорукъдан чыкъсанг, проблема болады. Абу Ханифаны мазхабында юч кере ачыуланыб айтсанг да, кюлюб айтсанг да, чам этиб айтсанг да, юч кере айтсанг да бир-бири ызындан, барысы да разводха саналгъан этелле. Так что, мынга бир да бек сакъ болугъуз. Айырылмай болмай эсенг, бу джорукъда бар да, бир кере разводунгдан сора, 3 айдан сора ол алай эсе да кетеди юйюне. Ол 3 айдан сора ол уже башхагъа эрге чыгъаргъа да эркинлиги бар. Огъай, энди ызыма джарашама десенг да, эркинлигинг бар. Никях этиб, сёз тауусуб, махыр тёлениб, юйленесе, ызына келтиресе. Ол 3 айны ичинде джарашсанг, джукъ процедура да керек тюлдю. Ышарылдынг, ойнадынг, кюлдюнг, ол сени джангыдан юй бийченг болуб да джашарынг да кетдинг.